bumung khe Rimi Debbarma, ang 8.5 o pori tongo, paramedical course o pori tongo, hwnkhe ani para hwnkhe Soidram Thakur para. Ani mung Momika Debbarma, ani kami Jirania, Dinanath Chaudhary para, ang tak pori tongo Bir Bikram Memorial College o Kokborok major subject no twiwi. Ani hobbies mamung songnani, ani aim in life SSB chakri khainani. Jotono no sari kaham. Ani mung wngkha Poppy Debbarma. Ani kami hwnkhe Khowai Kolanpur. Ani aim in life hwnkhe teacher, hwnkhe ani hobbies wngkha ang nokni samung rok khaina muchungo, mai rok songna muchungo, tei rok chana muchungo. Kisa short khe mimicry khe phunuk lasa kisa. Hai khwna. Kisa kongrai mangla bwsana kisa khairok bal khoba. Jansa. Tarik pe tarik. और ये तो फैशन चला है। लेकिन, लेकिन मैं ही मिस्टर फैशन बनूंगा। और कोई शक? मैं हूँ इंस्पेक्टर अरुण सक्सेना। क्या कर लेगा हम पे, हाँ? क्या कर लेगा? Acha, nwng kunu phano wngna muchungya nini life o, nini aim in life rok? EM da wngna muchung? MDC wngna muchung. MDC wngna muchung. Aim in life? Aim in life personal, sir. Aim in life? Personal. Ha? Personal? What personal? Abo ulo sanai, sir. Tabuk wansuknai kota. Wansuknai kota. Ni hobbies khe? Ano hobbies gan khwnawi ang note khainani. Naithok, nono ang kaisa kok sana muchungma ani khani yaktwi. Just nono ang hamjagwi ani khani kokno nono ang sawi rima se. Nwng ani khano buchiliya. O nono ani khao je chongma nini bagwi aswk khe maya khatiwi tongma nwng buchiliya. Ang bahai khe manai. Mungtham Tiprasani chamung, jeta mui songni abono khe sai khna rwdi. Mungtham no. Tiprasani chamung simi. Chakhwi, gudok, tai berma bwtwi. Chakhwini songni procedure tamo? Tam tam ingredients nang ba nwng bai khe song. Abo to nijini thani si tam bai songnani hwnkhe main hwnkhe to abo soda, abo bai no chwng ma songo chakhwi no. Soda, tabuk chwng soda use khaio, soda boro man bazaro. Agi o chwng chakhwi jere songo, tamo a manwi no tamo use khai chwng soda swkang, soda phaini swkang. Abo to chwng je mai mui songmani thapani thapla, abono mane kaham khe twi lwi, aste aste khe twi lwi, aboni je kwchwng twi nokhoro, abono chini tribal rokni soda ta. Bo jaga swnam mano, bomtwi khe khlai, bo jaga o, bo manwi o. Abo wani kaisa. Aboni bumung tamo, a wani manwini bumung tamo, saida man? Pura. Ha? Pura. Oro. Jekhok. Sorry, sir, jekhok. Okay. Hambai, thank you. Okay, koinai chini volunteers no bo oro phaiwi bongno mic yaphar phaina bagwi. Yang bwskango phaidi. Bwrwi khoroksa phaidi. Bwrwi khoroksa. Phaidi, bwrwi khoroksa, dati dati phaidi, ta kiridi. Norokni mung, kami, tei bo college o pori, tei nokni hobbies and aim in life do. Norok thinango tamo nang muchung, amo sadi. Sari kaham dada and bai songno tei oro phai manjaknai rokno bo belai belai kheno hambai. Nini bumung? Sari kaham. Nini bumung sasidi. Ani bumung Kahini Tripura, ani para hwnkhe Korbok. Ang BBMC College. Nini aim in life rok sadi. Nwng tamo wngna muchung future o? Future o to ang tabuk. Uansuk saya ko hai de. He. Nini hobbies khe? Ani hobbies wngkha ang dancing khaina muchungo. Dancing. Nini bumung Kahini Tripura, Korbuk. Hwnkhe nwng mungsa phano wngna muchungya nini future o, nini aim in life o? Acha, hwnkhe tei nini hobby mwsamung na Kahini, nwng ano chwngno no nok sagadi, chwng norokno swng tongnai biyang phaisi. Biyang tongwi swng tong norokno, no nok chwngno. Light ni bagwi nukya. Light bai nukya? Light kisa dim khai rwdi. Belai light mwkhango chakjak sogo. Kisa dim khai rwdi light. Ang nukha de? Okay, okay, well. Acha, nwng kunu phano wngna muchungya nini life o, nini aim in life rok? Acha, hwnkhe nwng kaisa swng kok no swng sanai chini phaisingtwi. Nwng tini TSF ni freshers o phaikha, belai kaham. Nwng saideban TSF le achaimani sal, TSF buphuru achai? Acha, Kahini Tripura na. Nwng mungsa swng muchungya, housewife nwng muchung nale. Do khe nwng bignai de tang nwng? Bignai. Bignai tang nwng na. Acha, hambai. Hambai. Sai kaham. Chini oro phai manjak phainai joto ani bayap tei bayapjwk songno ani paiphlaiya hambai yapharo. Tei tini o TSF ni thamchi bwrwi field o wngkha. Aboni bagwi o sep rwmani bagwi belai belai khe hambai. Ani mung Ashish Debbarma, ang Bisramganj Masterpara ni, ang pass out khaikha Bisramganj High Secondary School o. Haikhe ang tao pori tongo BBMC, Kokborok honours nawi. Ani aim in life wngkha hwnkhe Kokborok professor wngnani ang belai khe muchungo. Tei ani hobbies, mimicry, model, dance, acting. Acha, nini hobbies mimicry na? Kisa short khe mimicry khe phunuk lasa kisa. Hai khwna. Kisa kongrai mangla bwsana kisa khairok balo khoba. Jansa. तारीख पे तारीख। और यह तो फैशन चला है। लेकिन मैं ही मिस्टर फ्रेशर्स बनूंगा। और कोई शक? मैं हूँ इंस्पेक्टर अरुण सक्सेना। क्या कर लेगा हम लोग पे, हाँ? क्या कर लेगा? Ashish, nini aim in life wngkha Kokborok professor. Bujiliya. Kokborok professor wngnani. Kokborok professor wngnani, assistant professor. Nwng sawi de man Kokborok assistant professor wngnai hwnkha khe tabuk kaisa exam eligibility test pass khaina nango. Onek, onekta eligibility test tongo. Kaisa swngmung sai de man. Puila no MA ang khlaina nangnai Kokborok no twinai. Ai pore NET SLET hinwi tongo. Aboni yagulo ang achugwi manai TPSE, aro qualify khaikha hwnkhe ang AP manai, Kokborok professor. Belai khe hambai. Hwnkhe no, bathakari, bathakari no. Ashish na? Three reason sai de mano, tamgwi nono Mister Freshers rwnai. Kaisa three reason, reason sadi three reason, je nono chwng Mister Freshers rwnai. Three reason to puila no notice khainai ani confidence, tei ani talent rokno, tei ani kok samung, ani habit bahai aborokno ang kha koi omo nongnai. Tei mungsa swk? Tei mungsa swk khe to ang kaitham no samai ma tongo. Okay. Hambai. Hambai, hambai. Next, next. Next phaidi khoroknwi, chwla khoroksa, bwrwi khoroksa. Chwng chini je freshers borokno chwng kaisa mukumari yapharjago. Chini o mukumari o chini TSF ni wngwi hani bagwi, chini borokni bagwi khorang tisanai, choba khlainai, choba khlaithani langma chonai rokni mangpili tongo o mukumari o. Chwng borokno muitu khlaiwi chwng chini kwtal freshers rokno abono yapharjago. Sadi start khaidi. Ani mung Tisha Tripura, ani para Sabung South Tripura. Ang Women's College o pori tongo, first semester, Education Honours lai pori tongo. Ani hobby hinkhe dancing and hinkhe teacher. Twisha de? Tisha. Sir. Nini aim in life, aim in life tam saka? Teacher. Teacher na? Tam teacher wngnai PGT, professor, GT, bohai teacher? Government teacher, private teacher? Private teacher. Private teacher na? Belai kaham. Nwng education honours na? Nwng sawi de man TSF ni motto? TSF ni motto de sawi man tini chwng oro panda khlaimani? Manya. Nwng teacher wngnai, hwnkhe nwng sawi de man, Teachers Day je khlaijak India o, abo saboni bumungno memory khai khlaijak? Sawi manya, sir. Hambai do. Jotono no sari kaham, ani mung Hemananda Tripura. Ani para Hokotwisa, district Dholai, ang pass out Jiraniakhola High Secondary School, ani ang pori tongo Maharaja Bir Bikram College, Kokborok honours nawi, ani MLR teacher, ani hobbies EM MDC wngnani, ha tei dophani bai samung khaina muchungo. Acha, nini aim in life to belai kheno interesting tei kaham uansukmung. MLA, MDC, EM, nwng wngkha ta? Wngwi thangmani yagulo nwng chini borokni bagwi bahai khe samung khainai? Borok je logi rwtwi ang ma rwnai, borok je khaita ang ma khainai. Tamo nini aim in life? Aim in life? Aim in life teacher. EM MDC khe? Hobbies. Hobbies. Hobbies and any aim in life difference. EM dang na musu? MDC na musu. MDC na musu. MDC wngna muchung khe tamo wngna nang, tamo khaina nang? Bahai khe MDC wng? Ticket porina nang. Pormani ulo bo hai competitors ba competition o thangna nang MDC na hwnkhe. Bahai khe MDC chongjak? Kaisa vote pai MDC chongjago. MDC ni full form? Member of District Council. Member of District Council. Acha, nwng sabno nugwi je Member of District Council wngna muchungkha, inspiration sabo nini? MDC de sir. Tamni bagwi nwng wngna muchungkha? What is the reason of, mane nini aim in life nwng tei choose khaikha jeta MDC tamni bagwi wngna muchung nwng? Kaisa dophani bagwi samung khaina muchungo. MDC wngya bo dophani samung khe khaima ble. Haiphano MDC wngkha khe teisa kok sai mano dophani bagwi. Acha, okay, okay. Okay, next. Teibo chwla khoroksa bwrwi khoroksa to dati dati khe phaidi. Chini jora belai kisa. Phaidi bwskang phaidi. Mic rwphai mani koinai chini volunteers. Mic. Chwng chini kwtal haikhe freshers rokno chini TSF ni wngwi choba khlainai haikhe ba dophani bagwi kok sanai. Dophani kok satani o thwi thangnai bongni mangpirok rikjak, omoni chwng mukumari chini kwtal freshers rokno riwi tongo. Abo. Hello, jotono sari kaham, tai chini o jagani bai, tai daro songno, tai sir songno sari kaham jotono no. Ani mung Amarjit Debbarma, ang Chorlam High Secondary School ni pass out wngwi tak BBMC first semester pori tongo. Ani hobbies wngkha tei football tei volleyball thwngnani. Aim in life? Aim in life personal, sir. Aim in life? Personal. Ha? Personal? What personal? Abo ulo sanai, sir. Tabuk ang swngnai ta. Personal. Hobbies, na? Footballer. Mane bini hobbies hwnkhe football rok? Volleyball. Volleyball. Acha, footballer. Sabno nwng bisi hamjakgo? Khoroktham? Ronaldo no. Khoroktham mung sadi. Khoroktham footballer hwnkhe nwng hamjakmani ta. Hobbies. Sir, football to aswk khe hadia tobo. Thwngo ta. Thwngo. Messi rok nwng bogwi thangbai khe bomo. Acha do, Amarjit, nwng to tabuk BA first year na? Sir. Nini subject khe tamo? Philosophy. Philosophy. Acha, the famous philosopher ni mung, sala duijona ni mung. Acha, football bai, football ni nainani hobbies. Last football World Cup bo year o? FIFA World Cup last, je last bo year o? Okay, bas. Yang, next, yang tei phaidi, yang tei, yang tei, nini moment tong. Jotono no sari kaham. Ani mung wngkha Poppy Debbarma. Ani kami hwnkhe Khwai Kolanpur. Ani aim in life hwnkhe teacher. Hwnkhe ani hobbies wngkha ang nokni samung rok khaina muchungo, mai mairok songna muchungo, tei rok chana muchungo. Teacher. Acha Poppy, bom hai teacher nang bagwi nini bagwi interested kuk? Teacher to teacher, primary teacher bo man na? Sir. Nang bo hai teacher wngna muchung? Ang khai government ni mane teacher wngna muchung. Nang khe primary teacher na higher secondary? Higher secondary. Higher secondary, that means PGT na? Acha, nono just question, tabuk teacher wngnani hwnkhe compulsory tam kaisa test na na? TET exam. Exam? TET. TET. TET nani bagwi tamo nwng nini extra tamnai bono, tamo nini qualification tongnani nang? Ang graduate no nangnai, hingke tarpore B.Ed khaina nangnai. First B.Ed khaina nangnai. Nini last exam ni percentage bwswk tong? 12 ni da? Last exam, yes, class 12. 55%. 55%, very good. Tabo nwng bo subject nai pori tong? Education. Education. Education na. Acha Poppy, just general knowledge. Nini rignai to belai naithok khe nuhukha. Rignai taknani bagwi pasta item. Tamo tamo manwi nangkuk chwng? Rignai takna hinkhe khwtwng nango. Chwng rignai takya swkang maiti rok rwna nango. Hinkhe bwthai saina bagwi hinkhe tabuk to graph mang swkang saio. Hinkhe graph saina pore chwng je naithokjakmani abono saiwi taknai. Khai to tangnai. Solo rok be thaka sa. Kutung to nango, sami rok be thaka sa. Omo nwng da tang na buino da paina sagadi. Ang no tago. Mo doubt tong phiya ba. Then okay, next, next. Achu nini hobby tamo wngkha Poppy? Ani hobby wngkha iko. Mami songna rok na? Mami songna rok ito tana. Belai kaham kok. Nini favorite traditional item ni bisingo jono pasta item sadi. Traditional item ni mung. Ang wngkha muya, muya abondru, tei muya mosdeng rok, tei chicken, amtwi rok ta. Pasta kaya phunle, chicken to ni traditional wngya. Godok, gangwi tei. Mane aro igi chawng thogo ta. Okay, okay, next. Nwng saliya kintu bini bo pasta item kaya. Traditional food. Poppy Debbarma na, bo college wngkha mo? Tam college wngkha mo? MBB. MBB. Okay, do. Next. Khulumkha tei sari kaham jotono. Ani mung Amit Debbarma. Yes. Aswk hachal hachal wngwi tongkha aswk. Khulumkha tei sari kaham jotono. Ani mung Amit Debbarma, ani thai Anandanagar, tei ang tabuk Bir Bikram Memorial College o BA Philosophy major nai pori tongo. Tei ani aim in life hinkhe teacher wngnani, tei ani hobbies hinkhe travelling and dancing. Acha, MBB College establish bo sono wngsala? Amole saimaliya. MBB College. Okay, okay. Belai hambai. Nwng to ni to hobbies dancing and traveling. Traveling. Ar subject khe nwng tamo pori tong? Philosophy major. Philosophy, philosophy. Thik ase, chwng masa time nagla, nwng jono dance kaisa khaigla phone nasi. Jehetu chwng time kom ba. Music. Thank you, thank you. The next. Sari kaham jotono. Chini tini ni freshers panda o phai manjak phainai sir madam tai Lara bai tai ani sai sak chalai rokno belai belai kheno hambai. Ani mung Momika Debbarma. Ani kami Jirania Dinanath Chaudhary Para, ang tak pori tongo Bir Bikram Memorial College o Kokborok major subject no twiwi. Ani hobbies mamui songnani, ani aim in life SSB chakri khainani. Tam chakri khainai? SSB. SSB. Waisa se phano sujak jana kha? Sir, ekbar try khaimani boyos wngya kho hinwi ri rohorjago. Age kaya. Major tam na kono tabo? Kokborok. Kokborok major. Very good. Tai nini hobbies wngkha hwnkhe mami songnani. Acha. Jehetu nini amchai Dinanath Chaudhary. Acha, nwng to ADC headquarter gana o tongmani ba? Ihi, sir, kisa ADC bai aswk gana ya ta. Acha, ADC hwnmani tam buji sakha de to. ADC. Chwng saya de ADC area hinwi na? Ang ani kami biyang khe ang bo aswk saimanya ta. So, thik no tongo, nini to ADC gana ya na? Phiya ba ADC area da saimaliya, ADC area ya phangman bini. General da ni abo? General. Acha. Hwnkhe Bo buchi soya ko sakna. Poppy, nwng tini freshers phaimani. Mo je freshers TSF. TSF ni founder president sabo? Sir, ang le tabuk se kwtal TSF o habo hwnkhe aswk saimaya ta kaham khe. Okay, okay. Acha, TSF ni full form sala? Tripura Student Federation. Tripura Student Federation. Hwnkhe ang tabuk swngnai chini Momita no. Nini major Kokborok na? Chini Kokborok bo kok bosongo khopjak? Bai, ang aswk Kokborok pori phano aswk Kokborok ni bari ma saimaya kho aboni bagwi. Oh, do ako. Khe nini aim in life tang sakamo? Aim in life SSB. SSB, SSB ni full form de ma? To sai khna. Susastra Sema Bal. Hwnkhe chwng SSB namani bagwi bo exam rina na? SSC exam. SSC, good. Hwnkhe SSC ni full form khe nama? SSC. Do sai khna di. The Staff Selection Commission. Good. Thank you, hambai. Acha, Momita, one more thing. Chini TTAADC ni CEM ni mung twda man nang? Sir, ang aswk maya bo. Asa ta kaisa. ST reservation. State ni ST reservation o bwswk narwkjak tong? ST reserve percentage. Bwswk percentage? Sir, ang saimaliya. Saimaliya na? Okay, thik hai, next. Sari kaham jotono, ani mung Sunita Debbarma, ani para wngkha Kwchangrai para. Ang Kamalgarh High Secondary School ni pass out wngkha MBB College o. Ang BCom nai por tongo, Accountancy Honours. Aim in life? Aim in life? Chartered accountant. Ni hobbies de? Ano hobbies gan khnawi ang note khainani. Nwng tabuk BCom part 1, na, first semester. First semester. Tam tam subject rok nini? Accountancy, Business Mathematics, Business Management. Accountancy ni golden rules, three golden rules sala. Mane sir bujili. Accountancy ni 11, 12 pori phaikha. Golden rules of accountancy. Tinta rules, jebai nwng start khaio. Mane kok. Accountancy ni golden rules. Mane sir ang bujili. Acha. Debit and credit. Am to khana khana. Tamo, tamo item khe debit and kaisa just example. Debit hwnkhe je loss ni phaimani, credit hwnkhe abono debit, credit. Je nwng to chartered accountant wngnai. Tamoni bagwi nwng chartered accountant wngna muchung? Tripura o ne ang tribal Debbarma rokni bagwi kam, Tiprasa ni bagwi ang kaisa kam khai, mane Tripura ni bagwi kam khaina muchungo, mane ani soisa rokni. Okay. Tong. Nwng CA wngnani muchung kha khe, nwng sawi de man, CA wngnai hwnkha khe kaisa All India Regulatory Body tongo, CA exam conduct khainai. A body ni bumung sawi de man? Sir, ang pogwi thangkha omo tabuk. Do, hambai, hambai. Next. Puila no sari kaham, oro phai manjak phai, tai sir, tai madam, tai dara bai songno belai belai khe hambai. Ani mung wngkha Sagor Manik Jamatia, ani kami khe Pekarjola. Khe tabuk ang BBMC College o Kokborok Honours nai pori tongo. Ani hobbies khe mamwi songnani, tai mwsanani, tai football thwngnani. Khe ani aim in life khe ang khoroksa Kokborok teacher wngna muchungo. Bo college BBMC? BBMC College. Okay. Nini aim in life tamo saka? Teacher wngna muchungo. Teacher. Khoroksa. Tei hobby khe? Mamwi songnani, mwsanani, tai football rok thwngnani. Nwng puila kaisa mwsai ma phunuk sinai tini, alka question sir song songnai. Music track play khai di bono kaisa, bo kisa mwsai phunuknai. Palagradi kisa. Ai, nini mung tamo sakamo? Sagor Manik Jamatia. Sagor Manik Tripura, Jamatia. Sagor, khoroktham Kokborok swi kwrwng ni mung sala. Chini Sir Chandrakanta Murasing, kwtai chini Madam Sepali Debbarma, kwtai chini Sir Budrai Debbarma. Nini aim in life hwnkha khe teacher. Nwng teacher bo, tamni teacher wngna muchung? Kokborok teacher. Kokborokni teacher. Bo khe nwng tamo khlaina nangnai? D.El.Ed khai nangnai. Acha. Tamni bagwi nwng Kokborok teacher wngnani muchung? Sir. Ang bo primary ni. What is the reason of behind of that? Ang bai primary teacher wngna muchung. Ang chwrairokno phwrwngnani muchungo ta. Chwrairokno phwrwngna muchungo. Hwnkhe to D.El.Ed khaina hwnkhe to BA porina nangya. Ha? Then you can do start by D.El.Ed. So why you taking the further education? Nwng to D.El.Ed to class 12 pass khe D.El.Ed khaio. Tang bai nwng tabuk tangwi BA pori tong. BA da? Jodi BA complete khai mankha khe ang B.Ed khaiwi, B.Ed khai teacher o hapnai ta. B.Ed khaiwi TET porikha rikhe to TET porikha. Primary teacher tei aphuru to nwng. Primary teacher jodi nwng maliya khe ba thanai ta. Kaisa level o primary teacher. Okay, okay. Mane option narwgwi tongkha ta? Sir. Acha, good. Thik hai, bye. Puila no jotono no sari kaham, tai chini borom gwnang judge, tai TSF ni chini committee, tai dara bai song je chini senior rok o program conduct khamai bagwi belai no hambai. Ani mung wngkha Rimi Debbarma, ang 85 o pori tongo. Paramedical course o pori tongo, hwnkhe ani para hwnkhe Soidram Thakur para, hwnkhe ani aim in life hwnkha hwnkhe cardiac technician wngnani, hwnkhe tai ani hobbies hwnkha hwnkhe sketching khainani bai tai rignai tangnani. Nwng paramedical tam twi pori tong technician, tam technician le? BSc Cardiac Care Technology. Hwnkhe nini aim, hobby tam saka? Sketching bai? Sketching khaina bai tei rignai tangnani. Acha, nwng rignai je tabuk kanwi tongmani. Mo khe tamo hwnjak? Rignai tamo tei sikla. Mo khe tamo tei sikla. Tamo tei kaisa rignai ta khasai nai de. Kangnwi takha. Hobbies rignai tangnai, matro kangnwi tangma kheno. Porina nangma ba. Time short ni bagwi. Belai hambai, TSF. TSF to khaikha. Acha, TSF buphuru puila songchajak? Tini speech o kintu kwbangma sakha. 1968. Wonderful, wonderful. Tai TSF ni first founder, president ni mung sai da man? Obole maliya na. Para boro sakamo? Soidram Thakur para. Biyang sabo? Yang Obi Choran gana. Okay, okay, fine. Tei kisa hanja knowledge sino. Tabuk TTADC hwnjakmani ta. TTADC. Nini para bo TTADC ni under no. Hwnkhe buphuru TTADC chwng man? TTADC ni CEM ni mung da man? Maya na? Hwnkhe Tripura ni CEM ni khe? Tripura ni Mukhyamantri hinta, wngkha manai. Ang pokha. Pogwi thangkha. Acha. Mung tamo sini sakamo? Rimi Debbarma. Rimi. Acha. Hobbies tamo tongo sakamo? Sketching khaina bai ni gana tongo. Acha. Acha, Rimi Debbarma na? Nwng rignai taknani mane muchungo eba rwngo. Nwng tak bai kangbwswk rignai tak kha? Kangnwi. Kangnwi khama. Abo bumul de nakha ba haino bumul bai de tak? Ehe, bumul bai ya. Like, ani board exam 10 paiwi chwng to, like, 3 months ni gap mano. Hwnkhe ang amano sakha, ama ano bo phwrwngdi rignai taknani, hwnkhe aswk chwng ang start khaio. Rignai bumul de? Mane bwthai gwnang je, rignai bwthai. Bwthai gwnang. Rignai je bwthai saiphro saka tola khaimani, abono tamo hin? Abono tamo hin le saimaya hai phano, twngsa siklai ka, theklai ka, khe tangnwi ma tisao, amtwi kheno, pasta bokong khe pasta khaimano, charta bokong khe charta jat bo khaimano, amtwi khe ta. Do bumung le ang bo saimani ya. Hambai. Miss Rimi, nwng jehetu medical field ni borok, nwng sawi de man chini Tripura ni health minister ni bumung? Sawi manya. Tei WHO ni full form tamo sawi de man nwng? World Health Organization. Thank you. Next. Sari kaham jotono. Ani bumung Monsi Tripura. Ang tabuk pori tongo MBB College o. Ani hobbies wngkha badminton thwngnani, ani aim in life wngkha IB officer wngnani. Hobbies tamo? Badminton thwngnani. Aim in life IPS. IB officer, IB. IB. IB ni full form tamo? Intelligence of Bureau. Nwng je hobbies nwng badminton thwngnani. India o badminton thwngwi Olympic o gold medal jidikha. At least khoroksa ni bumung sadi. PV Sindhu. Okay. Next. Badminton bahai khe bu kisa phukha la. O jaga to racket kwrwi bwle. Hai, mane racket kwrwi phano action khaidi ta. Eno chap, chap hwnna bai action khala. Waisa phano nwng twthwkha champion odong kha. Abo to amo hai, competition o to ma thwngya go, hai phano je jaga chance man, je jaga thwngmano, o jaga thai thwngo, participate khaio. Borok borok khaikha sa. Mane, je jaga tabuk, nogo gana gini thwngkha hwnkhe ba, town phano bui thwngkha hwnkhe, o jaga thangwi thwngo ta bui bai baksa. Acha. Nwng Tripura ni area, total area bwswk tong sai da man? 10,492. 10,492. Thik. ADC ni la sai da man sa? TTADC ni area? 7000, idea mani 7000. 7000 something. 7000. Thik, thik tongo. Hwnkhe, okay, next. IB, Batakari. Nwng India o IB je nwng samani buphuru founded wng sai de man, IB buphuru achai. Bo sono IB. Obo le siya. Je organization. IB ni headquarter? Delhi. Hambai. Tei nini bumung sai kwlangna di. Monsi Tripura. Monsi. Monsi Tripura. Puila jotono no hambai, tini ni o panda o ani slai okra chakra rokno phai manjakma bagwi, tei ani bayap song rokno kha kaham yapharo. Ani mung wngkha Madhu Tripura, ani kami wngkha Hoku Twisa, ang pori tongo BBMC College o Kokborok major twiwi. Ani hobby wngkha khela thwngnani tei mai mui songnani. Ani aim in life wngkha Kokborok ni teacher wngnani. Kokborok teacher na? Sir. Acha, nini favorite Kokborok swinai sabo? Semlal Debbarma. Semlal Debbarma. Good. Semlal Debbarma na nini chajakmani je swinai ni mung. Boni kainwi swimungno nwng man, sai de mano. Ma'am, tabuk college o kabui se ma porima ba, mane aswk saimaya kho. Saimaya kho na? Acha, tei kaisa kok wngkha, chini Kokborok kok bosongo kaibwswk kok dek tong eba dialect tong? Kaichuku. Kaichuku, okay, right. Hambai, hambai. Next. Hambai. Tongari chwng kaisa announce rwo just ni group wngwi. Chini freshers ni je introduction hai kwbangma. Chwng to khoroksa Mister Fresher tei khoroksa Miss Freshers chwng select ma khainai. Aboni bagwi chwng tabuk je first round no chwng question kom no khainai, only two question khainai. Second round no chwng top 10 ba 12 abono chwng teisa ringnai, bwrwi khorokchi, chwla khorokchi. Aphuru chwng borokno dui, tinta, char, panchta question khainai, ah jaga general knowledge tongnai, kwbangma question tongnai. Aboni bagwi chwng tabuk kainwi kainwi related question, aboni bagwi nokni je aboni answer no onusare chwng ringnai. Mane each candidate two question khainai tabuk do. Ulo je question no chwng 10 no chwng mark khainai, je 10 no aphuru chwng teisa question khaiphinai ta. Then judge rokno sanai two question only chini permit. Jotono dipor kaham, sir tei dada tei dol songno. Ani bumung Kiran Tripura, ang BBNC College o first semester Kokborok major lai pori tongo. Ani para wngkha Modonji para, Gonda Twisa sub division. Ani dream wngkha, aim in life wngkha IAS officer wngnani muchungo kaisa, hinkhe tei ani hobbies wngkha ang kisa traveling khainani, berainani. Nwng IPS officer wngna khe nwng tamo khlaina nang? Sorry sir, IPS, IAS officer. IAS officer wngna khe tamo exam rwna nang? IAS officer wngnani kaisa UPSC exam wngna nango. UPSC ni full form tamo? Union Public Service Commission. Buphuru establish wng? Bo to buphuru 1922 ro kaisa nugo, hinkhe tei ang kaisa naimani oro khe hinkhe first 1842 no kaisa nugo, hinkhe ang to bono aswk exactly date samanliya. India ni first president bung sadi. Indian first president wngkha Doctor Rajendra Prasad. Hambai. Next. Jotono sari kaham, ani mung wngkha Bluti Tripura. Ang BBMC College o pori tongo. Ani kami wngkha Roisabari. Ani hobbies wngkha mai mui songmani. Ani aim wngkha teacher. Teacher wngna khe nwng bomo hai teacher wngna muchung? Primary teacher. Primary teacher. Primary teacher wngna khe tamo khaina nang? TET exam pass. B.Ed khaina nango. Primary teacher ni bagwi B.Ed nango. D.El.Ed khaikhe wngo primary teacher ni bagwi. Teacher wngwi nwng bahai khe nini society no nwng chubanai? Teacher mankha hwnkhe nwng bahai khe nini society no nwng bahai khe chubanai? Mane ang kaisa teacher wngwi chwrairokno kaham phwrwngnani bagwi. Tai nwng sir? Tei ang mane teacher kaham wngwi sinimung manjaknani muchungo. Okay. Next. Jotono dipor kaham, phai manjak phainai joto sir, madam, okrarokno, tei ani bai dara, ani sak chalai tei ani kusuno ani hamjakma tei chubaima yapharo. Ani bumung khe Bishal Jamatia, ani kami khe Killa, Twirupa kamini. Ang tabuk MBB College Agartala o first semester o BA Political Honours nai porwi tongo. Ani aim in life wngkha ang kaisa teacher wngnani, ani hobbies wngkha mwsamani tei rwchapmani rok. Hambai. Nini Tota Singh no chwng rwchapmung bo khwnakha, tamo teacher wngnani hinwi sauna. Life, aim in life hwnkhe tamni bagwi teacher wngnani muchung? Ang teacher wngnani muchungo, twmani hwnmale ang phwrwngnani belai chajago jotono no, mane ani chwrai phano jotono ta phwrwngnani ang belai chajago, aboni bagwi teacher wngna muchungo. Kintu jono kaisa as a good teacher ni tam tam behavior wngna nang as a good teacher. Mane bini quality tamo? Yes. Nwng kaisa teacher wngnani hinkhe Good teacher, good teacher. Good teacher. First thing, honest wngna nangnai. Tei je subject no bo phwrwng, o subject o boni kaham khe knowledge tongna nangnai. Boni oro knowledge tongkhe se bo phwrwng manai boni student rokno. Tei bo good listener bo ma wngnai. Aswk no sir. Thik hai, thik hai. Next. Thank you. Sari kaham jotono no, ani mung Rebina Tripura, ani para Tholibari, ang tabuk Women's College o Education Honours twi pori tongo. Ani hobbies wngkha dance tai manwi songnani. Ani aim in life wngkha teacher wngnani. Kaisa bumung sakadi, please. Ani mung Rebina Tripura. Indian ni great educationist khoroknwi ni bumung sai de mano. Indian ni great educationist khoroknwi ni bumung. Wngkha nwng kisa masai phuru lang sidi. Hobbies rok dance rok wngkha ba. Ai, khe music la. Okay, thank you. Next. Sari kaham jotono, ani mung khe Boya Debbarma, ani kami hwnkhe Bisramganj Guriraibari. Tei ani aim in life khe teacher, tei ani hobbies khe rwchapmung, mwsamung tei cooking. Hambai. College? BBM College. Nini hobbies tamo wngkha mo? Rwchapmung, mwsamung tei cooking. Nwng kisa rwchapmung tangsa sabla khwnarwi mano? Sir, ani khorang le hamya kwrwi rwchap. Le, khorang kaham hamya de, khorang nwng rwchabwi khwnarwi tangsa. Oh, no, no. Nwng bai malai khe khasuk, khapang khaswrang. Nini bagwi ang thwi mano, khatang sai nono, jadu nono naisiknai, sadu swk tongnai, nini lama naharma, tei bwswk Hambai. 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 Next. Jotono no sari kaham. Pal baksa tei dara bai sir madam songno. Ani mung wngkha Tusi Debbarma. Ani kami Bisramganj. Ang pass out wngmani khe Bisramganj High Secondary School. Phiya ang class 10 ni simi no TSF bai gwdaljagwi phaio. Sodor Sawarni tini Bisramganj High Secondary School ni secretary tongo ang. Ani hobbies hwnkha khe crafting, tai cooking. Crafting bolte je botol khali tongmani, bono bahai khe naithok khe sajagwi tisanai, ba jate waste thangya twi khainai, abo hai. Tei cooking tei ani aim in life hwnkhe ang IBPS kaisa exam rwna muchungo, hwnkhe tai SSC khaina muchungo. College? Maharaja Bir Bikram College. Hwnkhe TSF bai kwrwngjakna? TSF ni founder, president ni bumung sai de mano? Abono semya ang chini gwdaljak ani porani jora twinai ang aswk himwi maya, thang maya. Okay, hwnkhe tei TSF ni foundation day sai de man? TSF bophuru form wngkha? buphuru khajak kha, year bai date. 1968, 24 October. Almost, almost. Exact date hinkhe saimaya, but year hinkhe saimano. Acha do, ta kaisa. Tripura o bwswk jona raja chai thangkha? 185. 185. Tabuk tongmani bai hinkhe 186. Thank you, thank you. Okay, next. Jotono sanja kaham, ani mung hinkhe Paskor Debbarma, ani para hinkhe Khowai, hinkhe ang BBM college o pori tongo, ani hobby hinkhe ang bike kai gurna muchungo. Tamo? Hobby tamo? Bike kai gurna muchungo. Bike rider. Nini aim in life? Amo wansuk tei bo. Okay, okay. Next. Bubung sagadi, bubung, bubung. Paskor Debbarma. Jotono sari kaham. Ani mung Boishali Debbarma. Ang ICFAI University o Dialysis Therapy Technology twi pori tongo. Ani aim in life wngkha dialysis technician wngnani, tai ani hobbies wngkha, kwbangma thwngo hobbies to, sawi se paiya. Rwchapnani, songnani, hinkhe tai berainani. Nwng songnani khub swrango na? Nini hobbies ba? Acha, ano nwng mungtham Tiprasani chamung, jeta mui songmani abono khe sai khna rwdi. Mungtham no. Tiprasani chamung simi. Chakhwi, gudok, tai berma bwtwi. Chakhwini songmani procedure tamo? Tam tam ingredients nang ba nwng bai khe sok? Abo to nijini thani si tam bai songnani, hinkhe main hinkhe to abo soda, abo bai no chwng ma songo chakhwino. Soda, tabuk chwng soda use khaio, soda boro man bazaro. Agi o chwng chakhwi jere songo, tamo a manwi no tamo use khai chwng soda swkang, soda phaini swkang? Abo to chwng je mai mui songmani thapani thapla, abono ko mane kaham khe twi lwi, aste aste khe twi lwi, aboni je kwchwng twi nokhoro, obono chini tribal rokni soda ta. Bo jaga swnam mano, bomtwi khe khlai, bo jaga o, bo manwi o. Abo wani kaisa ta. Aboni bumung tamo, a wani manwi ni bumung tamo, saida ban? Ura. Ha? Ura. Oro. Jacob. Sorry, sir, Jacob. Okay. Hambai, thank you. Next. Puila no sari kaham, ani mung wngkha Amit Debbarma. Ang Bir Bikram Memorial College o pori tongo, Bengali Literature Honours twiwi. Tei ani aim life wngkha teacher wngnani, tei hobbies hinkhe travelling khainani. Nwng teacher wngwi no chini dophano bahai khe serve khainai nwng sawi de mano? Ang tak kaisa kok sana muchungo, ang salsa moidano thangphuru kwbangma no chini dophano nugo chwrairok ma poriya school kwrwi kaham kwrwi khe. Tei ang life o jodi future o teacher wng paikha hinkhe ang mane chini Tiprasa dophano kaham kwrwi khe phwrwngna muchung chwrairokno. Bengali ni khoroksa poet ni bumung sadi. Poet ni bumung. Famous poet. Tamo je ang pori tongma da? Bengali ni khoroksa ni, Bengali literature ni khoroksa famous renowned poet, a poet ni bumung sai man? Vaishnab Padabali. Hambai, hambai. Next. Ani mung Jensi Rani Reang. Ang tabuk college pori tongo, Women College o sociology no twiwi. Ani para Bichandra Murmu. Ani hobbies wngkha cooking rok, aim in life teacher. Nini hobbies? Cooking rok. Cooking rok na? Nini tam tamo songman? Jotono songna rwngo. Jotono songna rwngo. Jara chini chamung ba Chinese bo rwngo. Abo YouTube nai rwngo. Ha? YouTube rok nai songo. Chana muchungo. YouTube nai songo na? Acha. Hwnkhe nwng sociology jehetu pori tongo, father of sociology. Father of sociology sabno hwnjak? Auguste Comte. Ha? Auguste Comte. Auguste. Father of sociology? Auguste Comte. Acha, acha. Then next. Bukhuk nini bumung tei se sapigra di. Jensi Rani Reang. Jensi Rani Reang. Hambai. Chwng chini freshers rokno je mukumu yapharjakmani abo wngkha chini TSF ni no thwi thangjaknai chini TSF ni wngwi samung khailangnai, TSF ni wngwi chini ha dophani bagwi choba khailangnai, bongni rikjak mampli chwng obo chini freshers rokno yapharwi tongo. Obo chini bagwi muito manwi wng tongnai. O samungno yak riwi, o samungno mwchang rimani bagwi town tei college committee tei bongni logio je tongnai units, ang chwng bongni bai pal khe kisa yago khobdi. Hambai. Jotono sari kaham. Ani mung Sani Debbarma, ani para khe Khumulwng. Ang Maharaja Bir Bikram Rwngno Kotoro B.Com nai pori tongo, accountancy tai business management honours. Ani hobbies rok hwnkhe ang kisa gan rok rwchapna muchungo ta. Hwnkhe aim in life hwnkhe ang businessman wngnani uansukgo. Businessman. Yes, sir. What type of businessman you want to do? Business to business thing tongo. Acha, business ni just short kaisa definition sala. What is the meaning of businessman? Tamno hino businessman? Sir, businessman hwnkhe kaisa bo, mane ang omo muchungwi tongkha, omo hai khainani hwnkhe, mane ang ani mom tei baba ni bini borokni mungtwi kaisa muchungmani, kuno je kuno mane bike rok ni gari rok ni phano showroom hai khe ba yantro kotor khe khulna muchungo sir. Okay, moto businessman ni definition ya. Businessman it's okay, but okay, nwng bujima to showroom rok, bike showroom rok khulna muchung hai diba. Acha, businessman jodi wngna hwnkhe jotoni tamo swkang nangkuk? Businessman hwnkhe rang se nang ta. Rang, thik tongo. Money is required. Without money you cannot survive. Then tamo tamo je nini hobby hwnkhe mo? Sir, gan rok kisa rwchapnani. Acha, rok kisa kwbang rwchap hori kisa. Tei kisa rwchapna ba? Ang Sir Biswanath Reang ni gan tangsa. Oh, sorry, sorry, sorry. O horni nokhao naithok talo nugwi, ma tongkha doja dono tini imangbo nugwi. Tangwi mala tabo Tripura Idol o choli tongma ba contest o di phaikha saimaliya bo. Thank you, thank you. Next. Jotono sari kaham, ani mung khe Binita Reang. Ani kami khe Sanjay Bazar, ang pora tongo khe Anand College, Siliguri. Ani hobbies khe Buchiya wngkhe miya khe gana khe sadi na khe. Kaisa gana ladi. Jotono sari kaham, ani bumung khe Binita Reang, ani kami khe Sanjay Bazar, tabuk pori tongo Women College, Sociology honours twiwi. Hobbies khe dancing and cooking, and my life, ang sanya khe tongo. Nwng Ujjayanta Palace nukha? Rajbari, Rajbari. Khana. Abo chini bo raja swnamna kha sawi de man? Rajani bumung je Ujjayanta Palace swnamkha. Acha, nwng nini hobby jehetu mwsamung, nwng kaisa ma mwsanai do, nini bagwi rwchapmung kaisa thepai tongo. Camera nai tongo, sir. Sari kaham jotono no, ani mung wngkha John Debbarma, ani kami Mandai. Ang pass out wngwi phaikha Jirania Bir Bikram. Ang pass out wngwi phaimani school ni mung wngkha Birendra Nagar High Secondary School. Ang tabuk Bir Bikram Memorial College town o BA nawi pori tongo. Bumung tamsa khamung? Sir John Debbarma. Aim in life hwnkhe? Oh, sir, ang aim in life hwnkhe kaisa successful businessman wngna muchungo. Okay, businessman ni process de sai mano? Sir, businessman ni starting hwnkhe nwng jesa phano khaidi, kaisa kotor aim nawi business khaina nango. Puila hwnkhe nwng nini thani rang rok kwrwi hwnkhe nwng bank rogo nawi mane business start khaina nango, sir. Tai rwsa sir? Sir, taile saimaliya. Next. Acha, India ni the successful businessman khoroknwi mung sadi. Sir. Successful businessman. Mukesh Ambani bai Ratan, sir. Ratan tamo? Ratan Tata. Thik ase, next. Hambai, next. Jotono no sari kaham, ani mung Diya Debbarma, ang BBMC College o pori tongo. Ang pass out wngkha Borjong Girl School, High School o. Ang Kokborok major o twi pori tongo, ani aim in life hwnkhe ang Kokborok teacher wngna muchungo, ani hobbies hwnkhe travelling khainani. Travelling to nwng khaina muchung, boro boro thangkha travelling khai? But tabuk khaiya kok ang sak sak baithang bwchai mankha hwnkhe ang ani income bai ang khainai ta. Acha, five city sadi, je city o nwng thangna muchungo? Ladakh, ang abo kaisa thangna muchungo. Ar kaisa thangna paisa thangna bwle muchungmani? But aboni pore ang teibo thangnai ta ulo aste aste. Ulo aste thangnai ta. Ladakh tamni bagwi famous? Abo hinkhe abo ko Pakistan bai India ni border gana tei hinkhe aro Pangong Lake rok tongo aboni bagwi. Acha, Ladakh tabuk bo state o tong? Jammu Kashmir. Jammu Kashmir ki tabuk state na tamo, Jammu Kashmir ni tamo latest wngbo tong? O kaisa state de na tamo tong? Abo le saimanya. This is UT tabuk. Then okay, next. Sari kaham jotono, tei iro phai manjak phaijak, tei TSF ni adong, tei adong jwk hambai. Ani mung wngkha Noresh Tripura. Ang tabok BBMC College o first semester pori tongo, Education Department o. Ani hobbies wngkha cricket thwngna muchungo tei traveling khlaina muchungo. Ani aim in life wngkha teacher wngna muchungo khoroksa. Acha, nwng BBMC College o porio na? BBMC College bo year o established wng? Sorry, sir, abo sir. Okay, nini hobbies tamo? Teacher, khoroksa teacher. Ha? Khoroksa teacher wngna muchungo, sir. Hobbies, hobbies. Cricket thwngna muchungo tei traveling khlaina muchungo. Acha. Tamo bumung samo? Noresh Tripura, sir. Noresh Tripura. Nini aim in life khlai tamo amo? Teacher na? Bo level ni teacher? Education. Level? PGT teacher. PGT teacher. PGT teacher rokni hinalai tama khaini nangnai kisa sadi? PGT teacher rokni hinkha puila o mane graduate ma khainai, tarpore khe BA ma khainai, mane B.Ed ma khainai, tarpore mane test exam ma khainai. TET exam ma khainai, sorry. PGT na? PGT teacher. Okay, hambai. Jotono no khulumbai kha, sari kaham. Tai ani kha baksa tai ko ani da tai bai tai sir song jotono khulumbai kha. Ani bumung wngkha Monti, ani para wngkha Lefunga. Ani BBMC College o pori tongo. Hwnkhe ani ang namo muchungmani hwnkhe rignai tangna muchungo, hwnkhe singing wngna muchungo, tei dancing wngna muchungo. Monti Debong nini? Monti Debong. Monti Debbarma. Acha, question to swngnai kaisa, aboni swkang sir. Monti na nini bumung? Kokborok bai nini mung to tong? Kwrwi. Kwrwi. Acha, nono ang swngnai dasing rwchapmani. Khatijak nini bagwi hinwi dasing rwchap laimani. A rwchapmungno sabo swi? Simiya, tei kaisa. Mwnai nwng rwchapdi, saslang pandao hwnwi rwchapnai, abo sabo rwchap? Monti kaisa henari klang sidi chwngno. Rwchapdi kaisa. Mokolo nini nugo ani sampini, langma nini ani langma. Mokolo nugo ani sampini, siring siring. Hambai, hambai. Next. Jotono sari kaham, ani yangtwi, ani mung wngkha Rajiv Mora Singh, and ang tabuk MBB College o pori tongo. Ani baba ni mung wngkha Manmohan Mora Singh, hwnkhe ani para wngkha Duptoli Mora Singh para, South District ni. Ani hobbies wngkha ang mane kaisa emotional acting rok khaina muchungo, hwnkhe tai romantic rok kisa misa khaina muchungo amtwi, hwnkhe tal tal mai mui songwi chama rok amtwi kisa misa. Nini aim in life, aim in life. Nwng tamo wngna muchung? Ang actor wngna muchungo. Tabuk kaisa acting khai phunukdi. Sir, emotional acting. Kisa kono khai phunukdi, means kabui rok se ma phunuknai ta. Sir, mane sana thangkhe mokol muktwi to phaiglak, just kisa. It's okay, it's okay. Naikhe ta chwng bwsa nini emotion to. Action! Ang yakha kaisa khaimano, bwskango je tongnai bwrwi. Nwng bono propose khaiwi, bo sidi ekta. Ito ke kun lachina nangya. Nwng to hai je actor chwngsinai in future o sure hai se. Nwng wansukna di, this is your final round. Bo sidi ekta bo. Number rok ta nalai do. Shahrukh Khan jono muitu manna bole. Shahrukh Khan jono muitu manna bole. Naithok, nono ang kaisa kok sana muchungma ani khani yangtwi. Just nono ang hamjagwi ani khani kokno nono ang sawi rima se. Nwng ani khano buchiliya. O nono ani khao je chongma nini bagwi aswk khe maya khatiwi tonma nwng buchiliya. Ang bahai khe manai. Thang, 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 thang. Hambai sir. It's okay. Thik ase. Next. Sari kaham jotono no, ani mung Aisri Debbarma, ani kami wngkha Simna, hwnkhe ang tabuk Kokborok subject nawi Women's College o pori tongo. Hobbies and aim in life. Hobbies wngkha gan rwchapnani tei mwsanani. Aim in life hwnkhe sir, ang amo sai manglak, wngwi mano sir. Mane, o tei samai personal tei sono. Na, wansukjakya khu. Wansukjakno, hai phano wngya sini sanani. Acha, acha, acha. Obo thik no, ani obo. Miss Shiyari. Aisri. Aisri. Bo mo khwnatok. Hwnkhe Aisri na. Da Aisri ni jono kisa kaham khe definition sai khna rwdi. Aisri phung. saka tongkha definition, at least one line. Jephuru phung ai sal pasjakma, ai siring kha ta. Mane ai twi twi ekdom ai drop khai ta. Then Aisri ni rignai bo belai naithok. Bo khe nwng takma de na bui takmani? Ni paimani. Paimani. Bwswk paikhe? 4.5 rok. No, chwng tangwi swng actually si nai. This is our tradition. Hwnkhe mo rignai no tamo hwnjak? Tripura, Tripura rokni. Acha, Tripura ni na. Hwnkhe nwng rignai tangma da rwng? Rwngo. Rwngo na? It's okay. Tini je Tripura Student Federation o freshers bwswk bar wngwi tong? Tini bai khe 34. 34, good, good. Hwnkhe nwng jehetu sinini sing mane mwchapna rok muchungmani ba, just kaisa short no mwchap bai khwnai kwlang phasi. Gan se pok. Hwnkhe, acha do, jai hok gan pokha, nwng nini famous singer, chwla khoroksa bwrwi khoroksa sai khna ba? Manik Debbarma, Parmita Reang. Parmita Reang. Acha, Sorobi, bo year o India Idol man? Nakar sidi sir, ang sai. Si senior ne Sorobi na? Da kon. Thik hai, next. Next. Sari kaham jotono, ani mung Prasenjit Tripura, ani para wngkha Samono, Dhalai district. Tabuk ang BB College o pori tongo, major subject minor. Tamo saka? Major philosophy. Ani hobby wngkha sports hwnkhe eko football, tai cricket, tai carrom board. Hwnkhe ani aim in lifestyle hwnkhe eko YouTuber. Prosenjit na? Prosenjit, nini mote dophani bagwi samung khainai sirono hin? Dophani bagwi samung khainai chwng sirono hinnai? Chini bubagrano. Means, example sadi, je bumchar samung khai halai chwng je dophani bagwi samung khaio hinjak. Bumchar samung rok chwng khaimani nung halai je i bo dophani bagwi samung khaio hinwi. Thank you sir, kisa khimani bagwi. O chini tabuk ko para bising bising, ning bising bising, o chini samung digi tamo hai bising kwbangma tongo. Hai phano abo to MLA rok, eko rok, kunu jaga thai sui abo bridge kwrwi, lama kwrwi, mui phal chajak borok bo, hwnkhe aboni bagwi kisa abo rokno naikol khe chini Tiprasa rokni bagwi kaham, hamkrai wngnai. Nini MLA ta YouTuber. Bo bahai YouTuber nai? Music video ni. Music video ni YouTuber. Okay, next. Sari kaham joto oro phai manjak phainai ani dara bai tei ani sak salai rokno. Ani mung hwnkhe Meher Debbarma, ani para hwnkhe Khumulwng. Ang first semester Women's College o pori tongo, Kokborok honours nawi. Ani aim in life hwnkhe ang Kokborok professor no muchungo. Tei ani hobbies hwnkhe mamwi rok songnani tei porinani rok ta. Muchungo sir. Bumung? Meher Debbarma. Meher Debbarma. Nwng three reason sai de mano, tangwi chwng nono Miss Freshers rwnai. Three reason, kaitham reason sadi je chwng nono Miss Freshers rwnani nangnai. Je tabuk sir norok je question khaimani abono saima hwnkhe, tei ang tei swngmani. Acha, Meher. Meher, Meher na? Meher. Meher. Meher, MEHER. Meher. Acha, nini tinta no, only three strength. Nini three strength ni saida man, area of strength. Saida mano? Kokborok bai swngkhe belai chanai. Mane, swngmani kok hai, tinta nini, jete nini strength bolte nini phan hinwi mano ta. Amtwi nini tinta importance manwi tamo tong je nwng I am a, mane, as a as a confidence person. Nini thani tamo tong kaitham amhai nini thani confidence gwnang nwng kaitham amhai tamo nini thani gun tong mane tamo gun tong hwnta chwng. Ang Christian gan rok rwchapnani belai no sok tongo, tei Kaitorni song rok khwnanani belai no ang interest tongo, tei porinani bo belai no, Kokborokni twi tabuk to kwbangma chini Roman script rok maya wngwi tongo, aboni twi rok tei bang sak tari samung khlainani aborok muchungo ta. Hingke tei kisa hingke to ang ani ma babu songni imang rokno pura khainani muchungo tei bwskango borok bo ani imang abo successful wngwi nugwi manani ta aswkno. Acha, Kokborok bo year o state language hisabwi chwng recognize khaijak? 1979, 19 January. 19 January. Right. Hambai. The next. Acha, tamo ang jeta taklai o bisi o je nwng Kokborok no twi lecturer wngna muchungo, taklai je job twlangjakmani khorok bwswk tlangjakha, abo muitu da tong? Tam sir, resolution lai. Taklai je exam khlaiwi assistant professor Kokborokni tlangjakmani khorok bwswk tlangjakha, saida man? Idea to kwrwi, tobo kwbang kokno twlangjakha da. 18, 18 jona tlangjakha. Oh, hambai sir. Next. Jotono sarik kaham, tei oro phai manjak phaijak chini sir songno ani khani chibai yapharo. Hingke ani bumung khe Pijus Debbarma, ani kami hingke Hirapur Bajendra kami. Hingke ang pass out wngwi phaimani hingke Brahmanagar High Secondary School, tabuk sergwi tongmani hingke MBB College. Hingke oro Kokborok nawi ang BA pori tongo. Hingke ani BA hingke ang teacher wngnani muchungo tei chini Tiprasa rokni bagwi je kwrwi rokno chubanani muchungo. Ani hobbies hingke ang rwchapnani tei tamnani rok muchungo. Acha, kaisa swngmani clear wngya kho. State reservation o ST rokni bwswk percentage tong? State ni? Reservation o. Bwswk percent tong? Mane chwng state ni quota o bwswk percentage man? Chwng mane sabo ST reservation. Acha, do, forget it. Nwng khoroksa as a teacher, job manliya ta nwng. Job maya bo teacher wng man ble. Acha, nwng Tiprasa no phwrwngna muchungo. Hwnkhe nwng bahai khai as a job manliya, tuition phwrwngwi rang kwrwi tuition phwrwngwi nwng choliya thang mano. As a teacher hisabe ta. Alka samung ma rw tongnai ta. Nini bwkhao tamsa. Nwng to gorib no chubana muchungo. Nwng nijor job manliya, teacher wng manliya. Hwnkhe nwng phwrwngwi no chubana muchungo, nwng bahai khe chubai man? Je ang manmani, aboni half half khe baknai da. Ordek narwgwi tei ordek kisa je sukmani abono rwnai. Thik ase, thik ase. Okay, then. Time khe short wng tongkha, tei swngna muchungmani. Time khe short wng tongkha, phiya ba. Okay, then, next. Hambai, sir. Yes. Jotono no sari kaham, ani mung wngkha Chorika Tripura. Ani life o ang wngna muchungmani wngkha ukil. Ani hobbies wngkha mwsanani tai rignai rok taknani. Tamo pori tong saka dati? Tamo? Tama pori tong lai tamo? Women's College o Kokborok major lai pori tong. Kokborok major lai pori le bahai ukil wngsinai bo. Abono tabuk. After graduation you can start, yes, you can do. 2024 o Tripura University o CLAT exam ni nai tongo, abo nai. Okay, okay, good confidence. Okay. As a lawyer, as a lawyer, nwng ki chini Tiprasa no kunu chubana da muchung? Tam tam swkang set up wngna nang kisa sai khna. Business khaina hwnkhe swkang rang tongna nango. Rangni logi nini business success wngya phano bono ego khaina bagwi patient ma tongo. Okay. Business khainani swkang rang nangya. Nwng swkang nini bwkhano se khainani hinwi Nwng setup ma khlaiganai do. Setup khaima pore tabuk wngkha. Ang kaisa khobokna muchungo, chini kisa time short wng tongkha, swngnairokno, norok tongmungno kaisa eba kainwi swngma kha belai chao, eba khe kaitham. Hambai. Sari kaham jotono no, ani mung Suari Debbarma, phai manjak phainai sir songno belai kheno hambai, tei ani tei okra chakra tei ani sak chalaino ang ani khani chibai yapharo. Ang hwnkhe BBMC College o pori tongo, ani major subject hwnkhe philosophy. Ani hobbies rok hwnkhe ang mwsanani, bike chaloknani, hwnkhe tei ri tangnani, ang o tin bai kheno khaina muchungo ani bwkhao. Ani aim in life hwnkhe ang IPS officer wngna muchungo. Tam bumung sing sakamo? Suari Debbarma. Suari. Okay, India ni khoroktham great philosopher rokni bumung sai de manno? Sir, ang tabuk se 12 class pass wngwi nai, ang philosophy subject nai pori jaya kho, ang tabuk se pass nai pori tongo. Who is called the Iron Man of India? Sir, ang English kok maya, Kokborok kok sadi. India ni Iron Man sabono hinjak? Hambai, hambai. Next. Puilano sanja kaham, tei joto oro phai manjaknai rokno, tei sir songno, tei judges rokno belai belai khe hambai. Ani mung wngkha Sanjoy Debbarma, tei ani kami wngkha Khumulwng, tei ang MBB College o pori tongo. Tei ani aim in life wngkha ang teacher khaina muchungo, tei ani hobbies wngkha ang cooking khaina muchungo. Sanjoy na? Teacher wngnani, tam bo level ni teacher wngnai, tai aboni process kisa sai khna rwdi. Bujiliya. Bo level ni teacher wngna ni nai, tabuk chwrai rokni de, okra rokni de, nakhe higher education ni de. Hingke nwng bo level ni teacher wngnai, a level no teacher wngnani hingke tamo, bono tam khainani nangnai chwng, amo kisa sai khna rwdi. Ang khe higher secondary school ni wngna muchungo. A higher secondary school teacher wngnani hingke amoni process bahai, tam ma khainai? Puila swkang bo. Puila swkang hwnkhe B.Ed ma khainai, hwnkhe pore hwnkhe pai khe TET porikha ma rwnai khe. Pore mani khe bo level jora ma porenai? Bwswk jora ma porenai? B.Ed. Okay, do hambai. Next. Sari kaham jotono no, ani mung Waisa Debbarma, ani kami wngkha Rajchontai. Ang porimani hwnkhe Women's College first semester history honours nai pori tongo. And ani hobbies wngkha cooking and rignai tangnani. Hwnkhe ani aim in life wngkha college professor wngnani. Nini mung tamo wngkha mo? Anita Debbarma. Anita Debbarma, Tripura ha India bai bo sono merger wng kisa saida man? 1947. No. Hambai. Next. Hello everyone. Kha khlaio no jotono kaham no tongmani hinwi. Belai kheno hambai chini sir songno bwskango achukjak naithok naithok khlaiwi. Ang phaiphuru ek sakao achukphuru no naising naimani. Please, borok nini bumung tai nini hobbies rok kisa sadi, chini jora belai no kom. Do, ako sir, hambai. Ang ani bumung khai Khakchang Debbarma. Ani para yango Ramkrishna para yang, Bamboo gana. Khe ani pass out ang 12 pai himani khe Kamalghat High Secondary School. Khe a jaga ni ang khe tabuk chini BBMC College, Bir Bikram Memorial College o ang economics major no nai pori tongo. Khe omo hai khe ang khoroksa Christian. Ani aim in life khe ang aswk kuchugo thangwi naharjakya kho, but ang tabuk o jorao je mansak guitar swrwngwi tongo, guitar swrwngnani kabani sok, khe omo hai khe ani hobby tongo, leader wngnani. Ang muchungo je ang borokno lead khlainani, bahai khe Omo hai khe ang borokno lead khlainani omo hai. Nini mote chwng good leader sabono hwnnai? Khor kaitham bini obo phunukdi definition. Good leader chwng sabono hwnnai? Good leader se tabuk naithok borok leader wngwi ang obono kaisa ani je saimanmani ang leader rokno onek jagao nugo. Bo khoroksa leader wngwi bini je samung khlainai ba bini tongnai bwskango je tongnai dagi thani o sudu dagiwi tongo. Bo a jagao thangwi kunu samung yak riya, mane ibo khaidi, obo khaidi, omai khaidi. Tei bini thani khe bo khoroksa leader abo baino bo kung chugwi tongma hai. Hwnkhe amtwiya je leader wngwi je bo paya wngwi tongmani bini je pojano je bo khlailangmani abo odek bo khlai mankhai bono yak rwi chubakha abo chao. Omo hai leader no ang kaham hwno. Okay, hambai do. Next, please. Jotono no sari kaham, ani mung khe Anu Debbarma, ani para khe Rajchontai. Ang Women's College o porio, honours nawi Kokborok. Ani hobbies hwnkhe dance tei cooking. Ani aim in life hwnkhe singing. Acha, nini hobbies hwnkhe mwsamung na? Acha, Tiprasani mwsamung tangtham mwsamung kisa sakhe tam tam tong, traditional mwsamung. Mamita, hwnkhe maliya sir. To, hambai. Hambai. Next. First of all, I would like to thanks to the program organizer. Good evening, dear respected judges, sirs, and my dear brother and sister. Myself, Raja Sipra. I'm from Sabroom South District, under Jolaibari Subdivision. I passed out from Eklavya Model Residential School, Khowai Rajnagar. Ang tabuk pori tongo Sri Aurobindo English Medium College o first semester. Ani aim in life tabuk jora tei ang uansukya kho, ani hobbies hwnkhe football. What is your hobbies? Sir, football. Soccer. Football. Soccer. So, who is your famous player, footballer? Sir, I like Neymar. Okay. I'm learning from him. You are learning from him? Yeah. Through YouTube, sir. So, what is your aim in life? Sir, ang tabuk jora tei ani aim in life uansukya kho, tangwi hwnkhe tabuk ani sana thangkhe ani ama simi tabuk hwnkhe bo ano chwrai phangsing simi, chwraini simi tabuk jora tei ano porirwi tongo. Hwnkhe future o tamo wngnai saimanya kho ani, suddenly ani parents bo rang rok kwrwi, tabuk jora tei bo waisa wainwi ano rang rok rohorna onek kosto wngo sir, hwnkhe ang tabuk jora tei uansukya kho ani future o tamo wngnai. Okay, thank you. Thank you, sir. Please, next. Jotono no sari kaham. Ani mung wngkha Khumbar Debbarma. Ani kami wngkha Champaknagar. Ang pass out khai hai mankha Bijoy Kumar Girls High Secondary School. Tei ang tak pori tongma wngkha Maharaja Bir Bikram College. Ani hobbies wngkha painting. Aim in life hwnkhe? Teachers. Tasing swngmani haino, good teacher chwng sabono hinnai. Bomo hai three qualities sadi good teacher. Mane cherai rok bai kaham behavior khai kaham khe phwrwngnai, normal type khe mane kaham khe. Kaham kok thanda khe buchugwi borokno swrwngmung phwrwngnai. Tai kaisa se? Okay, do, hambai. Please next. Jotono sari kaham. Ani sir tai ani sak jalai rokno, dara bai songno. Ani mung Rotonjoy Tripura. Ani para hwnkhe Samuno. Ang pass out khai Umakanto Academy o. Ang tabuk Bir Bikram Memorial College pori tongo. Accountancy honours lawoi B.Com o. Hwnkhe ani hobbies hwnkhe judo, boxing, karate. Hwnkhe ani aim in life hwnkhe ang bank manager, hai khe lieutenant no join wngna muchungo. Nini bumung taisa salai? Rotonjoy Tripura. Rotonjoy, nwng thai man Umakanto School bu Maharaja swnam langkha. Bo Maharaja ni bumung nwng saiman, chini Umakanto school no swnamwi tlangnai Maharaja ni bumung. Radha Kishore Manikya. Maharaja Radha Kishore. Nwng tabuk college o? Bir Bikram Memorial College o. Bir Bikram Memorial College o. Hwnkhe nwng sawi de man, Tripura ni Finance Minister ni bumung sawi de man? Nwng to accountancy honours twi pori tongo. Sri Jyotsna Debbarma. To hambai, next. Jotono no sari kaham. Aini bumung khe Elizabeth Reang, aini para mung khe Kanchanpur, Sokla para. Aini ang tabuk pore tongo Women College o first semester o. Aini aim in life hwnkhe TSR, aini hobby hwnkhe khela. Nini hobbies? Khela thwng. Nini aim in life? TSR. TSR. TSR ni full form? Maya. Okay, to TSR tang wngna muchung sakadi, mangmi TSR wngna muchung. Je samung hamya tangnai rokno, borokno naini muchungo kaham khe khe. Je drugs lanai rok, samung hamya tangnai rok, je mai mo samung hamya phanai rok, borokno kaham khe thwngni muchungo. Okay, to hambai. Please next. Sari kaham sir song tei dara baidol tei oro phai manjak phano ani sak salai song tongma. Ani mung Bisibel Debbarma, hwnkhe ani kami hwnkhe Khumulwng. Ang Umakanto o 12 pass out khainai, tabuk BBMC college o admission wngwi pori tongo, BCom honours nawi ne accountancy. Hwnkhe ani hobbies hwnkha khe manager wngna muchungo, bank manager. Hwnkha khe, sorry, dreams se bank manager. Hwnkha khe ani hobbies rok hwnkha khe, atwi tamnai kwbangma officer atwi rok bai kok sawi nai mani teibo swrwngna muchungo, borok bwtwi khe wngkha mane officer rok wngkha atwi rokno twi sina muchungo. Nwng accountancy honours twi porikha hwnkhe nwng journal tamo sawi de man, journal? Journal hwnkha khe tabuk jesphano purchase khaikha eba khe jesphano tabuk business phano setup khaikha, aphuru o je hisab khaimani aborok ta. Khe nwng abo sawi de man chini tabuk Tripura ni governor ni bumung sawi de man? Hambai, hambai. Next. Jotono no sari kaham. Oro achuknai sir tei bai borok dara songno. Ani mung hinkhe Sarojini Debbarma, kami hinkhe Kumarghat, ani dream hinkhe singing. Aim in life hinkhe? Aim in life hinkhe dophani, dopharokno chubachu rwna muchungo. Tei ang Bengali major, Bengali department ni major subject, Bir Bikram Memorial College ni student. Nini aim in life ni tamo chubanani muchungo na? Okay. Nwng bomo hai khe chubanai kisa sai khna rwdi. Kaitham way sadi nwng je chubai mannai ang, ani borok rok ang chubai mannai, kaitham lama phunukdi. Bomo hai khe nwng chubai man. Ang sakphang kaisa jekunu mungsa khaiwi ang dophani logi o himwi kam khaina muchungo. Tei mungsa swk? Tei kwrwi bororokno chubana muchungo. Okay, hambai. Please next. Jotono sari kaham, oro manjak phainai sir, ma'am, bai song, ani sak chalai song, borokno jotono good evening. Ani mung wngkha Longnath Molsom. Ang iko NBB pori tongo, chemistry major. Tai ani hobbies wngkha farming, gardening, and my aim farm business. Aim in life tamo? Farm business. Farm business. Bomai farm business khainai? Like, China ni tongo masa wak business khaiwi approx 18 billion US dollar income khaijak bo. Omo khe ang bo kaisa Tripura ni represent khainai, omo khe uansuk tongo organic ni khainai ang khai, organic, pure organic, mwkhwtwng, amtwi rok ni bagwi supermarket, amtwi rok joto manthok thung. Chini tabuk jotono health ni bagwi je kebo nainai kwrwi. Amoni bagwi ang khainai kaham ni bagwi, chini health ni bagwi. Business khaimanani kainwi lama, lama kainwi phunukdi, bo ma khe nwng khaimannai. Business kainwi, first mindset, second, fail wngphano, beko aroni ta nokdi, amno khainai, jesa khe phano amno khainai. Okay, thank you. Please next. Jotono no sari kaham, ani mung wngkha Mamita Debbarma, and ang, ani kami wngkha Bisramganj, and ang pass out khaikha Bisramganj High Secondary School ni, and ani aim wngkha painter, and ani hobbies wngkha crafting and drawing. Hambai. College tamo sakamo? BBMC. Painter wngnai? Aim in life hinkhe. Okay, nwng painter wngnani khe tam tamo khlaina nangnai kisa sai khna di. Draw, akungna nangan kaham khe, khe color rokno kisa buji suji nai rwna nangan. Nwng tabukni simi samung rokno ro de romkha? I romkha. Okay do, hambai. Please next. Jotono sari kaham, ani mung wngkha Ashok Tripura, ang MBB college o pori tongo. Ani hobby wngkha, ang pastor wngwi Kaitorni samung tangni muchungo. Aim in life? Ani aim in life, ang muchungmani ho doctor, but ang tabuk arts line ma poriha, ani family background kusa, abo problem ni bai, ongwi tabuk aro aim in life choose khlaijak riha. Hambai. Ang bai nwng je pastor wngnani muchungmani, tamoni bagwi wngna muchungkha kisa sa. Ang pastor wngnani muchungkha hwnlai, ang girja chwraini simi girja kai phaimani, girja thangla korok mela gam gam khna hala aro borok bai therokno bo ang gam samung tiya tilangni muchungo, lama gam phwrwngni muchungo. Hambai. Okay. Thank you, sir. Next. Jotono no sari kaham, ani bumung khe Komala Debbarma, ani para hwnkhe Bisramganj Dosrapoli. Ang tabuk pori tongo first semester o BBMC college o. Ani aim in life hwnkhe police khaina muchungo, tei ani hobbies rok hwnkhe mwsana muchungo. Hambai, bukhukno swngna muchungkha, bukti police? Police to police, bukti police? Aswk to saimanya. Do. Tripura ni Home Minister ni bumung sai de man? Home Minister. Aswk to saimanya. Tripura ni tabuk Governor tongnai ni bumung? Okay, thank you. Please next. Norok khoroknwi no thangjani bwskango. Khoroknwi no thangjani. Khoroknwi, khoroknwi bwskango. Jono side kaisa ni ta, khoroknwi no hai sini. Please, sadi nini bumung, tai nini aim in life, tai nini hobbies. Jotono no sari kaham, tei oro phai manjak phainai dara bai songno, tei ani sak chalai tei sar songno, jotono no khulumo, ani mung khe Polini Debbarma, ang first wngwi phaimani school ni mung khe Borjola Binapani High Secondary School, ang tabuk pori tongo BMC first semester. Nini hobbies bai aim in life kisa sadi. Ani hobbies hwnkhe singer, ani aim in life hwnkhe teacher wngna muchungo. Bomo, bo bomo hai teacher wngna muchung? Kokborok teacher. Level kisa sadi. Means chwrai rokno, okra rokno saka, okra rokno phwrwngna muchung na kwchar rokno, bomo hai? Chwrai rokno phwrwngna muchung sir. Primary teacher. Okay, primary teacher wngnani hinkhe chwng tamo khlaina nangnai? Sadi do kisa. Bomo hai chwng tamo khlaina nangnai primary teacher wngnani hinkhe? Bini process. Okay, thank you. Please next. Jotono sari kaham, ani mung khe Reshmi Debbarma, ani kami khe NIT Krishna Gopurpa hinjago. Ang tabuk BBMC first semester pori tongo. Ang Kokborok honours nai pori tongo, ani hobbies khe mamui songnani. Aim in life hinkhe? Yes, Kokborok teacher. Acha, nwng Kokborok teacher wngna muchungo na? Hinkhe chwng kobita haiya de Kokborok, oh, sorry, Bengali bai kobita, hai ba English bai poem hino. Chwng bono Kokborok bai twma hwnai? Swithai. Yakho. Acha, tei kaisa. Chini Kokborok bo bosongo khopjak. Mane bo kok bosongo khopjak. Acha, do, do, aka hambai, hambai. Chwng chini freshers introduce chwng paikha, hai phano chwng judge rokni simi nungwi.